pafunika tugeze combination yabwino kwambiri pakati pa Denis Mahata ndi lawyer Kamangila Alexas Kamangila. Guys, madula wait. I think he agwenda remotes pa issue ina yake. Agwenda remotes. Guys, simukuziwa iniyo. Pa ma 3 branches of government bacha. Emotes. Imene ndipanga ndani tachabo. Imene mpanga sunga igwire. Imene sunga igwire. Panga. Ndiebe mota wanazori nkuluja akubanga expose komanso kuyesesa kuunikira kuti akuluakulu palitu makuti komanso Denis Mahata in 2020 anapangaso lecture ina yake ndithu anayankhulaso zokhuza naso ndi zomwezo kuti akuluakulu pamene pacha sino iyeyo Denis Mahata nangwa pamene simafunika imeje mangofa kungoizula basi kungoichosapo basi. Anyway guys, thank you so much. Ndikusiyana bana ndima videos yo mungu aonela papa then tuone kuti zikhala bwanji. Guys, don't forget to like, subscribe, share and comment. Malawian cameras. Bye. Chachikulu ndikatangale chimene chikulepheresa kuti dziko lipite patsogolo ndikatangale ndimwina tikucheza ndifotokoza bwino kuti katangale ndotani ndipo ali magulu bwanji fatika makamba zakatangale anthu amangoona ngati amene anthu agawirana ndalama koma pali katangale wamkulu wina amene akuchitika amene ali onena kuti kumpasa munthu kusapanga zinthu sayendesa zinthu mmene zikuyenera kuyenda chifukwa cha munthu dzina lake kuti amene ndi ndani. On the same, we want all top judicial officials, including judges, who have served and are still serving, should undergo a thorough audit. They should explain all the wealth that is questionable, and those found guilty of abusing office should face the law. The audit should result in a public report to another category, which is standing against selective justice and corruption. Timakhulupirira kuti nkhondo imba ndikatangale ikuvuta fund nkhondo yoti mumasankha anthu ena mafuna ande justice, anthu ena mafuna sande justice. Right from the investigations, some organizations, some positions are untouchable. It doesn't need power, it needs authority to cause obedience. Sikufunika ikhale beni bajaba